En este momento estamos viendo a la niña que ronca, despierta. Familias separadas sin Cristina, este lunes a las 19 centro. El señor Caries ataca el esmalte dental, el enjuague bucal. La niña que ronca, despierta. Cachetotes de Kiko. David reencontró la confianza en sí mismo. Y Silvia siente que ha vuelto a nacer. ¿Verdadero yo? Tú róncale, mija, róncale. Por dos dermatólogas, probaste de bacterias que causan. Ay, se te esponjan los pinches cachetotes de Kiko, mira. Ahora tú también. ¿Qué le han dicho adiós a la